Let's go, mi gente. ¿Cómo vamos a hacer para que las demás personas nos miren con respeto desde una? Apenas te presentás, ya te van a respetar. Pero para esto tenés que poner trabajo. ¿Y sabes qué? No te tenés que vestir como un puto friki. Hermano, ¿cómo podés andar vestido con camisetas con dibujo? O sea, ¿cuántos años tenés, negro? Camiseta con dibujo, Dragon Ball Z, camiseta de fútbol, cuando te vas a presentar a algún lado. ¿De qué hablamos, negro? Y otra cosa muy importante son las palabras que usás a la hora de presentarte. Cuando hablas con alguien por primera vez, ¿qué palabras usás? No es lo mismo este video que hablo todo el tiempo con ustedes y puedo usar palabras que me lo suda. Puedo decir esas cosas, hermano. Pero vos cuando te vas a presentar, Julia, no podés decir, guacho, ¿cómo estás? Porque quedas como un estúpido. Tenés que tener un poco de elocuencia a la hora de presentarte. Hermano, si vos querés que te respeten, primeramente tenés que aumentar tu léxico. Tenés que aumentar tu léxico. No podés seguirte manteniendo con las mismas palabras que usabas en el barrio cuando salías a andar en bici con tus amiguitos. No podés usar esas mismas palabras para presentarte a una entrevista, para presentarte a una mujer. ¿Te das cuenta lo que te digo, negro? No pueden ser tan sonso, bro. A veces yo pienso la gente es muy sonsa. No podés andar así por la calle, no importa. No importa qué tengas, pero si sos un friki que tiene una camiseta de Dragon Ball Z y encima no sabe hablar, ya no te van a respetar, hermano. Desde ya no te van a respetar. Al menos los hombres de verdad, las mujeres de verdad, no le vas a inspirar respeto. Se te van a cagar de risa por dentro. No se te van a reír porque son respetuosos, pero te van a obviar, hermano. Van a pasar de vos. Vas a ser un puto cero a la izquierda. No sé vos, pero yo no quiero ser un cero a la izquierda. Por eso mi presencia a la hora de presentarme con alguien en un lugar, elijo mis palabras. Las elijo sabiamente. No digo cualquier cosa que se me viene a la cabeza. Voy y digo exactamente de la forma en la que lo quieren escuchar. Una presentación adecuada, algo formal. Y me visto de acuerdo a la ocasión. No tendré el mejor gusto para la vestimenta. Es algo que debo de pulir. Pero no estoy tan mal, hermano. No estoy mal, la verdad. Sí me falta dejar de vestirme un poco deportivo porque siempre ando deportivo. Entonces eso me gustaría cambiarlo un poco. Pero cuando tenga ganas, no vestirme tanto de deportivo porque al final me la paso así. Es que es lo que más hago por eso. Pero bueno, no viene el caso, por lo menos ando deportivo, vestido bien. Y no mal vestido, un remera de Dragon Ball Z, con una autoestima por el suelo. Hermano, tu autoestima, claro que va a estar por el suelo. Estás gordo, usas remera de Dragon Ball Z y hablas mal. Miras para abajo, no tenés postura. ¿Qué puta estás haciendo con tu vida, hermano? Ponete a leer desarrollo personal, seguí por las redes a las bestias, deja de seguir a pelotudos. Deja de seguir a pelotudos porque te estás enfermando. Te están enfermando la cabeza. La mediocridad, vaya afuera. La falta de acción, la falta de hombres, hermano. Faltan hombres. Los hombres se han extinguido, bro.
Veo a muy pocas bestias alrededor mío. Veo muy pocas bestias que se están masando, que se respetan, que se ven bien, que hablan bien, que tienen aspiraciones, buenos deseos. Bueno, todo el mundo puede tener buenos deseos, pero que los hagan ver en su persona, muy pocos. Porque para hacerlos ver tenés que poner trabajo. Entonces, ¿cómo vas a ganar confianza? Poniendo el puto trabajo, hermano. ¿Cómo te vas a dar cuenta que sos un niño grande vestido? Juntándote con bestias, invirtiendo en vos, en tu entorno. Ya, deja de comportarte como un niño. Deja de pensar en salir de fiesta todos los fines de semana. Pone algo de trabajo. Pone el puto trabajo y deja de ser un niño. ¿Sí? Estamos de acuerdo. Let's go, gente. Let's fucking go. Hagan los deberes.